46 Surma Durga Chomni Bamon Chora Amchayo Mia hor thangnai hayakeba 1 তারিখ 4 মাস 2023 10টা সময়ও Takuk Khelendro Deborma Nijeni Nogo Maisagoi Tongpuru Osomsa Phayoi Pujakna Nangkha Jagani Jengjalno Töyoi Takuk Buroi Phayoi Boi Kalangkha Hanei Koktuma Phaisok Phaikha Bunai Rokni Mung Ukha Monilal Deborma Poltu Deborma Milon Deborma Tei Nise Deborma no Khopui Genarok Srai Mangple Nugui Mantongkona Botini Hospital Hayakeba Dolai District Hospital lo admit ongjak Ge phaidi bohaini koktoi Srai Sing Jottono Khanagoi Khanalaiwana Borongni koktumano Miawan sai mai janai tongo horonogo mai suri bijak tarpore bo ngogo tino kitara phaya kana duas lakchiri subai nogo haboy mai jama jaga wan sai bo je mathi kasuka bisma bukha bokhro kasuka khanga kasuka emon bai bukha bo tai sang moto bia ke basina kuri bol char bai pura muni lal ekjon bo khrop go bet go khapang bet la ber sentan ekta ekjon bo go Mata tunggu tidal nai, bota baik le boleh kele bui mangka bini bupayung se bini yong ni busa aja bini bupayung se bini bupayung baik le baik bui mangka bisma tu thina cia juta but juta kagak obai bisma bu dia gosok kucuk koroma muni lal baik borok bo ekjon giani borok bo ekjon bo pula tidal nai borok abah di bini sika abah di bini pula tidal nai bo girjawo jadi bo busa goi pula tidal nai tong nai borok baik le bini bupayung no habo mai jama jama mai Pulis dar kasih একটা আসামি না মাইচানা সময় দিব মাইচানা পর্যন্ত সময় দিবি ফাইং না আহে কালে যে বিসমা লাথিরিকা খাখলা লাথিরিকা খাঙ্গা লাথিরিকা বতা বো আজি খাসি আনি ফুঙ্গো সচানানি বতা আইলো বিসনা বড় খিগলাই হসপিটাল কলাই যা বই কালাঙ্গা বড় চার ভাই মনিলাল দেব বর্মা পল্টু দেব বর্মা মিলো দেব বর্মা নিশি দেব বর্মা বড় চার ভাই বহাই কলে বনাই কলে বুই মাংখা ব কোনো কক্সি ছায়া ও জায়গা হাই হাঙ্গো হাইবে লুট Ngkungkha calungkha abo dabrani moise o jaga dabrani ngoi ngeto bork simi waris dal moya bele bina ayuni busa citrone del man bin waris ta bani busai jongnai bele bong ba man thai bele borok rang mana phuruge bongna tosiro plangoi soina bayo joto khlai bayo photo thanga SD office thanga joto jaga soina bayo bong gosika chung tin teka mangkhai chung ani ngkuni bukrani dai ke tinjana buri masa selamangoi bok chaka tin teka mangkhai chung jona ekta khlai bangnai nai Norma dosno khlai chung jagari nai dukan ni bagoi ahene food gosita borok rang mantha ek bosoni besingkha tago borok rang manai puno kichu janu dia kono kichu saya bokti mo rang na atto sat khai tongkha orang ni bagoi na ani busai saka chung bini waris dal chung orino ani dadu na somana na chung tong maya na ok satani bo phai horo borok charbe phai ge babe bukha bo tab hospital khlai ja komo purot langkha kom purot langai bok rekha rokha kulaya tab chung kulai hospital admission khai ja bono mia horo chitung skhalai ja tang bo chung di purmaya ko egar chung di purmanai bo ekjon phulapi duna borok ngoi bo bahai kale bo mangkha bota phulapi le bota shaitan se bo ব্যবসা kali chawa jaga wa bo ekjon bini mamani busaju molika deborma bilasora ni bina ro bo tongphai o jaga sori nai jakka tarpor bo bono rep khlai kes khlai bini kes khlai o molika deborma ni busai asen de phai tongo bo phai kes ma pore se Tanggo yakung ro mai map di bin ke sada rata bo rekod tongo khata khulu kena kutuman bin ya bahai rekod tongo boro mo bakla ke makha bo ekjon bo khula pidule boro ngoi bo khapang betle han piar sentani bo muko tidule boro bo ekjon jondi suna thaka bo 15000 kai thota bana bana ব্যবসা kai chabi ja bo to ব্যবসা se bo ekjon rugina thanga bin ore suri jakhaina thongni dam 500 টাকা Bitini dam 600 টাকা red chik khai sujak hejak bo pharmacy haiklai pharmacy use bitini dam red khaijak bina o jaga ko pura red khaijak obo 500 obo 600 ekjon borok jon disukai bona surina thakai বগদা আছে 15000 12000 अब हाय बग ব্যবসা করে চাই তঙ্গো ও ব্যবসা করে না বত দুরা চমনি ও 3 তলা 4 তলা বর্তমান না একজন কর্মচারী না বত বিনে বুসুম কো তং ব 3 তলা 4 তলা বিল্ডিং মালিক খাইতং ব ব্যবসা করে ব সার্থক পর বড় ব একবার
bo baptist mo thani se bo satung ni ba ko bo odaga phula ma da bu na phula ma da na tu bo ta e je mo thangka je jaga satung bo jaga na buthau bo ekdom satung borok bin saga maya bu mo ta kun kichu এমনি মিয়া করে তুমি ঘটনা ঘটি কেমন mia noita rok baji khana mai si chana ya bufai na bufai saga da busa ang mai chana smoi di mai khapta chalia lathi ri wai sabane subai oi godora mura mufai ai buoi ai doja subai mai leng moi ru sahare no go hagla obostha kla hanga ma khai ka bu ha bo bai kla bin bufai na bima kha bini bufa phai ga bin এমনি কয়জন বুকা চার জন phai চার bai bunai চাই ভাই চার bai munlar de burma Poltun de Burma, Milon de Burma, Nishi de Burma, Boxar by Laka Pokoi. Bible, Bush Butaka, Bopra Butana Planet Kaja. এমনি তাম তুই এমনি মিয়া ঘটনা ঘটি কেমন O Jagani Ram, Dear Habja, Borang Bagia, Tabu Dead Bosor Jolitongo, Lamokam Jolitongo, Borang Tabu Kocha, Bagiako, Orang Bagan, Buseko, the Coxagam, Bagabox, Halishina, Bonabazar, Buka, Buyaki, Hoka, Horope, Bupaka. No was Hanable, Borang Banga.